Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. APHLC tiripi atum pen tour program ajai me kedeng niphok kechok Rongkhang constituency along an kepaledam. Assam sorkar pen self help group nimarli atum aphan tangka 10,000 account along thapiji pu alam aphuthak pen Langpher along mei kangni. Nijang Karbi Anglong rong asar amei atum pen Nihang Karbi Anglong rong asar amei atum amedu Karbi Riso Rideng kepajirdam. Rong Karbi Nohorlangso along Than Rongker karkli mesen pen pachunpon. Thedong Sarthe Hanse arong arat thurpaksi tovar kacheselampon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Save Karbi Anglong pu athepi enponsi APHLC tiripi atum pen bike pen tour program kedamtang Thangthang niphai 28 arni pen Diphu rongsopi along pen pangchengponsi kedamtang There niphai 3 arni an ke niphok kechoklo. Niphok kechok arni an abangke West Karbi Anglong Rongkhang constituency along an paledamsi Rongkhang constituency kepaledam ahut an abangke All Party Hills Leader Conference tiripi amei pu J I Kathar sitame chetongdun pensi rat atum aphan ardi dojot pen lamthe jaipon. Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! J I Kathar hai lo ma? Hai lo, hai lo! J I Kathar hai lo ma? Hai lo, hai lo! J I Kathar hai lo ma? Hai lo, hai lo! Karbi Anglong along non abangke Sixth Schedule ajakong ingbobom tanglo. Laso ajok pen non ove kimi Karbi ariso ejang atum voreng anghoi pen chenglok beha bepar bejon an sitame choklemdun athai avedetlo. Angtan pen kevang kebi kechiso atumsi nangcherai-etlo. Lasi Save Karbi Anglong pu athepi en pensi Karbi Anglong hini district constituency along pen sitame bike pen tour program dengdamsi rat atum aphan laso aphuthak klardak pen pachinidam aphansi saidenglo. Karbi Anglong hini district angkangpi along pen sitame kedo a constituency along pen sitame labangso tour program ajaimek kedam pachetang-etlo putangte Dima Hasao along sitame tour program ajaimek damdangji. Non kevangji Lok Sabha kelek ahut APHLC candidate J I Kathar aphan pahailo putangte rat atum kesung pen jokponpo. Laso aphuthak rat atum aphan labangso kilik pen pachesik mek kedo thekji aphan pensi labangso tour program ajaimek kedengponlo pusi APHLC Youth Wing tiripi amei pu Sersing Bey pen pachinipon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Athe non Karbi Anglong along, la parliament Karbi Anglong lapu ke lo, parliamentary election tibokhet lo, lasi laso ahut rat atum aphan amek peprak mate kachesik thekji aphan. Lapen ahokpet alam abangke Karbi Anglong ibir tanglo, lahelo, lasi Save Karbi Anglong pu athepi en pensi nelitum labangso homosti ka-visit a-program ingdengponlo. Athema pini arni itum akemang Hemprek la longledetlo. Lapen Sixth Schedule la kepangbo loklo. Lapen Karbi Anglong dak itum local amonit atum riso ejang atum sakori longle pen chenglok, contract bepar behai klem longle pen chenglok, itum dukpik ta khangjanglo. Lasi lahai akesung pen kapejokji aphansi APHLC karjap. Lasi non kevangji parliamentary election abangke itum kachetoidun akhai J I Kathar haivek nangji pu laso kemang pensi itum dak saidengponlo. Lasi March tarik 20, March tarik 20 APHLC mega rally doji. Halaso a-rally kebi ke lake Phuloni along. Lasi nelitum through social media hoi pen rat aphan chini kangtung lalo, pachini kangtung lalo. Hemprek kenangji pu a-Karbi atum an, Hemprek kenangji pu inglong akhei an ke labangso a-rally along vanglap nangji. Inglong akhei do-an ke Hemprek nangji pu atum an ke vanglap nangpo. Lasi halaso arni nelitum ning isipet pen chesongpo, mate nelitum rally dopo, nelitum kadokave kehai halabangso angthek halaso arni nelitum chethek nangji. Lalo. Lapen non kadokave nelitum non homosti 18 an humre malo, alangliphan chinima pute rat atum chini pusi nangtum. Ahok alam lake. Nangtum video nangtheklong. Alangliphan Amarsing Tisso ma, Amarsing Tisso ma chinima pu rat aphan arjulo te nelitum chinine pu komatlo lake pu ya. Sitame lasi laso apotsi ko nelitum than tekang tonte nangtum chinine ong me onglo. Sitame Amarsing Tisso komat ma nelitum ko nangpachini thupo pusi ko. Amarsing Tisso ke alangli Singhason homosti pen alangli arjapdunlo. Lapen alangli ningkan 10 lo EM kemantang. Lapen non la BJP along chelangdun pen ke alangli revenue in charge kelonglo. Dei. Lasi alangli non thu MP kehaidetji pu alam abangke nelitum asap ta Karbi Anglong arat atum ningje themde. Athema mathadam sinang, Amarsing Tisso ke lake Singhason homosti, alangli ke dak si in charge lo, bah la dak si alang alangli ke la Singhason me alangli ke EM keman lo. Nangtum Singhason langdamot. Dei. Singhason langdamot tovar ave, school ave, melang ave. Hadak 90% a-Karbi atum chingthum hai chingthum he. Sakuri amat long bang ave ra. Oh. Nangtum Singhason arlo lutam dan theklongpo. Tovar kave, monit kachelat ke aphi alam lo, chat kachelat unji ke aphi alam lo, ingnar chelat unji. Lapuson atovar hadak. Tangte nangli mathatha. Tovar alang methang homosti ngon tovar na chipi thekthe pu abang pule. Kosonsi non la itum Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong NC arat aphan kelang unpo. Anke non la MP pulote lake thedung. Anghor pinak, lapen ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao ke lake parliamentary struggle dei. Hemprek nangvekji. Alangli sonson amonit itum an hemprek nangvan thekji ma. La methang homosti ngon chelang pame thekthe la. La-anchot ta kalang alangli ke corruption thepik hanjang. Pini Karbi Anglong arat alangli EM revenue in charge longlok pen Karbi Anglong arat atum patta long vangve. La patta kipipi ta ke le corruption lo ke lake. Lake patta kipi kejoinei akam lake, asai lo lake. Tangte la kejoinei asai nikon alangli klem thekthe pulo tangte alangli hemprek van thekji ma. Parnisi her alangli atumi lomne isi a-video social media paklang, alangli hailo pulote hemprek aphan klempo pu dei. Lake chaktap lake. Lasi netum thanbomlo, rat atum chini nangji. La alam chak kipi anchot ke itum arju nangne. Alam chak kipi abang, alangli klem un ma klem un-e ma. A-capability do ma ave ma halta langdam nangji, lapen a-or adur me ma heno ma langdam nangji. A-or adur mane character hedi, character pu ke kipudam abang ke lason lo ho. Arat aphan kachinghon kedo abang kali ma kalang ma. Halata itum langdam nangji. Alangli non EM kikhibom un ahut, alangliphan kachetong dai aphan Karbi Anglong arat atum damtha, damtha. Gate nangpupe. Lake ahok alam lo. Non pensi lake ningkan kevang bom arat aphan gate amatsi ingpupe. Tangte alangli arat aphan chinghon thekji ma. Lasi ilitum chini nangji. Aman apeng kiri chot ari choyong si nangkhe nangdinglo pulo tangte arat aso atum keduk kesung chechak nangji. Sita akhei aphan kanghon ari choyong si nangkhe nangdinglo pulo tangte adet mate akhei aso atum aning arong pen dolongji. Pini J I Kathar ke lake akhei aphan chinghon abangphu. Dei, akhei aphan chinghon abangphu. Lasi amuhet neli kepulo, alam chak kipi ke kaheno dak atum ta lam chak kipi thek. Dei, kathekthe pin atum ta lam chak kipi thek. Kachonghu amun ta alam ke chepanai thek ke dei. Lasi ilitum langdam nangji. Athe hemprek ke lake thedung a-subject pina thekser abang nangji. Alangli ke hemprek kevanji unji ajakong capability ave. Lasi leader pulote, kosonlo pi ho, leaders must have capability to translate our dreams into reality. Bang English asar le kene ke. Thekser, mane leader atum pulote rat ma kemang kopima hala kemang ason ahok pacheplang thek nangji. Dei, lasi non J I Kathar ke Kedamtang Therin phai kethom arni Langpher MAC constituency keparlo pon Buklai ULB along Assam Sorkar pen Mukhyamantri Mahila Udyamita Abhiyan Nagariya Scheme pen abangphutin Self Help Group member beneficiary atum account along semi tangka 10,000 kethap piji pu pangdak pon. Labangso atangka pen kopi koson pensi keklem nangji ma, lapen koson keklem pensi labangso atangka pen ali kechepalong thekji ma, labangso ajai mek lang semi mei ingni pon. Labangso amei along pen semi Langpher Self Help Group kedo-an atum aphan semi labangso ajai mek along pen semi Self Help Group kedo abangphutin atum pen semi kethom, phli lapen pho a-form ke-fill up ji aphan semi arni hok pon. Labangso ajai mek along Langpher MAC constituency Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, BDC a-chairman lapen ongdung Self Help Group beneficiary atum chetongdun renki. Lapen labangso ajai mek along pen semi Buklai ULB along bun keter kevarji aphan akimi JCB Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe arideng pen ingpu pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. ক'বলৈ গ'লে এটা ঐতিহাসিক দিন বুলি ক'ব লাগিব। যি মহিলাসকলে self help group গঠন হোৱাৰ পিছত কিছুমান চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপসকলে আজিলৈকে সাহায্য নোপোৱা চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপসকল আছে। গতিকে সেই মহিলাসকলৰ কাৰণে আমাৰ অসম চৰকাৰৰ, আমাৰ সকলোৰে জনপ্ৰিয় নেতা মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই তেওঁ ডাঙৰ এটা চিন্তা কৰিছে যে প্ৰতিটো মহিলা বা self help group সদস্যাসকলৰ কাৰণে যাৰ একাউণ্টছ আছে, সেই একাউণ্টছ থকাৰ মহিলাসকলৰ কাৰণে 10,000, 10,000 টকা দিয়া ঘোষণা কৰিছে। ইতিমধ্যে আমি আজি এই গোটেইখিনি ফৰ্ম, যিটো মুখ্যমন্ত্ৰী মহিলা উদ্যোগ আঁচনি নামেৰে আজি আমি প্ৰায় যিটো আমাৰ টাউনৰ নগৰ অন্তৰ্গত 1200মান মহিলাসকলৰ কাৰণে ফৰ্ম বিতৰণ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। আৰু আমাৰ ব্লকৰ যিটো rural area, NRLM যোগেদি তাতো আমাৰ প্ৰায় 6000 লাংচমিপি ব্লকৰ আণ্ডাৰত দিব পাৰিছোঁ আৰু হাওৰাঘাট ব্লকৰ আণ্ডাৰত প্ৰায় 6000মান আমি ফৰ্ম দিয়া ইতিমধ্যে দিয়া হৈ গৈছে আৰু তেওঁলোকে ফিল আপ কৰি জমা দিয়া হৈ আছে। গতিকে তেওঁলোকে আৰ্থিক সাহায্য পাব, যাতে তেওঁলোকৰ যিটো গোট আছে, এই গোটৰ নিজৰ ভৰি নিজে থিয় হ'ব পৰাৰ যিটো ক্ষমতা আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই চিন্তা কৰি দিছে। গতিকে মই ইয়াৰ তেওঁলোকক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম, যিটো সাহায্য পাব, এই সাহায্যবিলাক তেওঁলোকে সৎ ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব। যিটো চৰকাৰে টকা দিব, সেই টকা কিছুমানে কি কৰে, পোৱাৰ লগে লগে কিবা এটা কামত মানে ব্যৱহাৰ কৰি দিয়ে। গতিকে তেনেকুৱা হ'লেতো তেওঁলোকৰ যিটো, কি ক'ব, ব্যৱসায় কৰাৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে আগ নাবাঢ়িব। গতিকে আজি মই সেইবিলাক কথাও আমাৰ আই মাতৃসকলক মই সেইটো কথা ৰাখিছোঁ যে আপোনালোকৰ যিটো একাউণ্টত যেতিয়া টকা সোমাব, সেই টকাবিলাক আপোনালোকে সৎ ব্যৱহাৰ কৰক, যাতে আমাৰ দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীজী তেওঁৰ সপোন যে আমাৰ দেশত মহিলা লাখপতি বনাবলৈ কাৰণে তেওঁ প্ৰচেষ্টা চলাই আছে। তে সেই আমাৰ ইয়াৰ মহিলা, আমাৰ যিটো পাহাৰীয়া মহিলা বা আই মাতৃসকলে যদি তেওঁলোকৰ গোটত যদি ভালকৈ যদি ব্যৱহাৰ কৰে, তেওঁলোকে নিশ্চয় লাখপতি হ'বলৈ সক্ষম হ'ব। আৰু এটা কথা দুটা দেখা পোৱা গৈছে যে Kedamtang Therin phai kethom arni Nijang Karbi Anglong rong asar amaiphu lapen konchunbang atum pen Hamren Rongchengdon Karbi Recho Abho an paledamsi Nihang Karbi rong asar amei atum amidu kethon pidam. Kedamtang Therin phai hini arni aningkanvang ason thakthaksi Karbi rong asar amei atum pen ningkan isi amei bi paman ponlo. Lapen labangso amei along pen semi aningkanvang semi midu chirung ponsi Karbi Recho aphan panong pi ponlo. Bonsemi Karbi Recho abang labangso Karbi rong asar amei ningkan isi amei pi abang chetongdun thekthedet ajok pensi labangso amidu semi pajir pon longledetlo. Lasi labangso amidu abangke Nijang Karbi Anglong rong asar amei amaiphu lapen konchunbang atum arideng pensi pajir pondetlo. Lapen puthot Therin phai kethom arni abangke Karbi Recho arideng si puthot pajir damthulo. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Masi tumi alangtum ta nanghang nanghanglo. Karbi Anglong rong asar amei atum kar atum ta. Lasi laso aputhaklo, non alangtum nangkehumri abangke, je tumi hadaksi la Recho amidu pu abang nangpijirji pu alangtum chipu, tema seta neli ta hema problem lo, basi siksa doche, lasi tumi le dunje, lasi pini alangtum pu kongchunbang pen danglo, pu maiphu, pachu sahu pen danglo, alangtum pini dang ni bohana humrisi, laso amidu, alangtum hadak rung pen, ba alangtum hapu Nijang lo, Nijang, Nihang. Nihang lo, ahavar rong asar amei atum an alangtum ning angsam pen Recho amidu pu, laso alangtum anong pen, lasi alangtum pini dak Thangthang Thirpo lo pini tarik hini arni, dan neli bohana humrisi alangtum do-an seta neliphan pajir. Lapen lake alangtum churu, aphan churu ri ting le, athema Recho do pu alangtum laso kamatha pen. Athema Recho atum pulote itum ahok lo hadak ke rong arat ke anam akam si oda, hadak ke kelong thai ave, hadak ke churi chohang nang apor chelongle, hadak ke anam akam asai lo, lasi alangtum rong asar amei pen alangtum laso kethik pon, mate laso amidu aputhak alangtum keklem pon ke alangtum aphan kurvangthu, ansi rong asar amei, ansi chithi piding nang, alangtum aphan ta, lapen non kevangji abang ta, alangtum lapu, itum pu nang, Nihang Nijang rong asar amei do-an. Oh, Karbi rong asar amei do-an aphan abangke alangtum si midu rung pon nangpo pusi neli pini ahin pen seta neli, Recho pen seta neli pangdak pon. Oh, pini nelitum Karbi rong asar amei Nijang Longri a committee pen nelitum pini dak Recho aphan mate Recho ahongjai kevang alamthe abang ke lapu helo. Nelitum tumi March tarik 2, 2024 arni nelitum Karbi rong asar amei atum ningkan isi amei pi nelitum Diphu Taralangso along bipon. Labangso kebi ahut aningkanvang ta nelitum Nihang Karbi rong asar atum mekar mithur pen sekai si hini chirung pen Recho aphan pu kapanong pi dodo. Labangso Recho amidu Nihang ahin Karbi do-an rong asar atum mekar atum cherap pen labangso kachirung amidu si pini nelitum Recho aphan recho arideng nang hodai aphansi nelitum pini recho ahongjai along an kevan. Mate Nagaland adui hoilong keduk achekoi North Nahorlangso Karbi arong along semi than rong kerak kardi pon. Sonsi songchok atum chingrumsi ahoi adui hoilong Karbi arong thirthip do nangji pu matha ponsi parsik ponsi Karbi arong seng ponlo. Lapen ke rong rup kepangthir ponji aphan mate kedo kethirthip longji aphan semi rong kerak than kardi pon. Sut rong kerak kardi pon rong asar Rajen Rongpi, kurusar SGB Chandra Singh Rongpi, atoi ani bidisar Dhonsing Teron lapen alanglitum pen kethan pon ateng lupo tangte vumut vokant langthe langpong ta mesen pusi pachini pon. Abangke Dopani Athan, aput ari mesen, laso pen aphi Dhonsuri ta aput ari si nelitum pi, lata eka aput ari kachingtum mepik, inghoi langthe langpong ta mesen, vumut vokant ta mesen, dak achor si kipi. Son athaksi Balian Arnam aphan ta nelitum thok ponlo. Dak ta kachenap chidip ave parvi par-e. Laso pen aphi Longle Langsun Arnam aphan nelitum dak kula dak athan ta nelitum ako thok ponlo dak ta son dak thak. Laso angbong pen Nohorlangso along tame nelitum thok pon. Athe Nohorlangso laso alangroi ke Borlengri mane ilitum ke hol ke bang apen si irlo, ita itum Karbi ke Nohorlangso pusi pulo. Si Nohorlangso along laso along pini laso rongsopi Karbi rongsopi along alangtum jati jabor pu alam ave, lapen long ape nihang neli pu ave, ta Karbi atum rongsopi seng nang pu laso along pen kethok kejir pon. Anpar tame laso along ilitum Karbi atum ke Arnam Pharo pu do. Arnam Pharo laso avur kamatha pi pen alangtum aphan ta dak rahi ade angtur. Alangtum ke naka nara asim ahom e barchi barkong pen aklim angphat kadokave kachingki chethan nangji. Anparta laso angbong pen kethe keding along, law and order along ta alangtum kachingki chethan ta ade pangtang angtur patang aning pari angthin pari pon nang pu. Laso kethok kejir ta amut akan ta mesen dorbar si pangno. Lasi Karbi Non kachiri pon BJP sorkar atum pen ke Karbi Anglong semi chingthur dunlo lapen alanglitum abang ke mei athepi ke-en pon labang ke peace and development pusi alanglitum mei along semi kaike semi alanglitum ke lamjai pon verlo. Bonsemi pini arni ta rong rup along ke pini ta mesen atovar avelang, rat atum kedam kevang kesung pen jok un-elang. Lapuson thakthaksi Nijang Karbi Anglong Duar Amla MAC constituency keparlo pon Thedong Hanse arong arat atum pini anta mesen atovar cheladun longlelang. Labangso ahavar aklim osomar atum toklang kacharliji aphan kedam kevang pen an sung tong pon nanglo. Lapuson thakthaksi rat atum pen hithi khulot kedamji aphan ta pen an kesung chetong pon nanglo. Labangso alam aputhak semi local MAC mate non kekhi bom EM Prabhat Chandra Taro aphan semi batai batai tokjir alo pen semi choningri damlo. Bonsemi labangso atovar keselam piponji aphan ke pini anta thangnat abirta avelang. Kedamtang apor ahut abangke abarim ex candidate pen karjapdun Dikonjon Ingti Kathar pen aning keme pen labangso atovar masapso ke selam piponlo. Voiphit semi labangso atovar abang non barla apor ahut lo tangte inghan saide, langbung langphet saide, laso ajok pen alanglitum kechelat pen an chung tokpon nangkok hiti. Lasi sai jokje pen rong arat atum pen dukdet puvoiphit semi mate kechongdat arat atum puvoiphit semi tovar abang masapso abang kechelat aphan mesen nangji pu alanglitum pen bor-i pen matha ponsi adon tin along semi skai isi hini chirung pensi JCB chehangsi alanglitum tovar keselam ajaimek dengponlo. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Atum nelitum ke inglong asor, inglong dover amonit atum, tovar ave ajoine si nelitum ke aphong aphong election nang ke, vote nangchorung ta nelitum ke, election apor vote nangchorungpo, nangchorungpo. Ana ana nangpidunlo, nang vote nangpilo, anke nelitum ke kroidundetpo, kroidundetpo, anke mo election det pulote nelitum aphan nanglanglelo. Tovar ta nangraplelo. Inmonit aphan ta nanglanglelo. Nelitum ke la osomar atum ta kacharli do mati. Kami anke kacharli ta dolo, anke rong pen ta school ahut pen kedopo, ahut pen avepo. Anke tovar ta an an ke tovar avedetpo. Mare ha kodang ma lahai osomar bidun. Lahai ta nelitum ke khosto do. La osomar si nangrapji abang do ma, ma kosonson ma. Lasi nangtum aphan nangchoningrilo. Apa, nangtum la rong rup keso, ini ne la. Keso kun-e ta lason lo sir. Arloso keso punon, nelitum ke sarpimar sarmar chingrumpo, nelitum sarpimar sarmar de ke thekthe mati. Arloso keso pote, ajak-i pen cheponpo, pinso dunponpo, ansi tenglangso an palepo, ansi hadak doctor hangpo, ansi dak dun-e pote Baithalangso tame Nagaon tame cheponpo. Hadak mane gari pensi chepon nangpo. Ante la, nanglitum asomar, lo kacharli asomar atum ke ante la, latum nang ke, Lason ne kedo kedam kevang. Lahai atum ta sonlo, kedo kedam siksak pensi nelitum ta la-an kabor-i-iklo. Neli lam ta than thekthe. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.